Ӏалей Мансур, 45765 туьма даьхьна-кх сан картан тӀера. И мел ду? Охьахаал, ас дуьйцу хьуна. Цхьана тӀера иссана тӀе кхаччалц соьмаш ду. Цхьа сом, ши сом, кхо сом, иштта исс соьман тӀе кхаччалц. Ткъа исс сом дӀадаьлча, 10 сом ца хуьлу, туьма хуьлу. Цхьана туьман тӀера юха а кхидӀа соьмаш ду. 11 сом, 12 сом, 13 сом, 20-на тӀе кхаччалц. 20 сом ца хуьлу, ши туьма хуьлу. КхидӀа ши туьма цхьа сом, ши туьма кхо сом, ши туьма ворхӀ сом, иштта кхидӀа а дагардийр ду, терахьаш дагардаре терра, иза хьалха оха дийцина. Иштта ахча дагардийр ду хӀора 10 сом туьма а долуш, хӀора 100 10 туьма а долуш, хӀора 1000 100 туьма а долуш. Ткъа бакъ ду, ахча дагардан хааре терра и Ӏалашдан хаа деза, къаьсттина вай заман чохь. Шайна билггал ца евза тӀехьажург схьа ма яста, шайна хӀун ю ца хуу файла схьа ма яста. Ларлуш хилалаш, махкахой, талорхой къуй дуккха баьржина шуна вайн тахана. Доцца аьлча, мотт Ӏамабе, ахча Ӏалашде.